UFC flyweight champion Joshua Van tuni Aizawl tung Mindat khuasungah inn kiluhsakna hangin nitak pusuak lo ding tangkona nei. U Min Aung Hlaing le India PM Modi kimuh khopna a kikhop ding thute Naypyidaw in genna nei khia. Minkin PDF le SRF kikal thukimna pawlkhat ngah dollar 250 sum dal pin khia a, a tungah Trump lim tuansak ding bill kikhia cihte genna kong nei ding hi. Tualsung thuthang genna kong nei masa ding a, May kha 25 ni pan Asia gam sung om Malaysia, India le Thai gam tengah a zin dinga a pai UFC flyweight champion Joshua Van pen tuni May kha 29 ni India gam Mizoram State Aizawl khuapi ah nitak lam nai 2 in tungta. A tun lianin Vengpui Vanleng tual pan Mizoram mipi kipawlnate, MP te, MMA kipawlnate, mipite le Chin State sung pan galtai mipi tampi takin nasiatakin vaidawna nei uh hi. Joshua Van pen tuni May kha 29 ni New Delhi khuapi pan Mizoram State Aizawl khuapi a om Lengpui Vanleng tual ah a tung hi a, May kha 30 ni zing ciang Aizawl khuapi a kibawl ding MISMF Fight Night ah zong zin mangpi ding kisam ahi manin a kah ding ahi hi. Asia gam sungah hong zin UFC flyweight champion Chin fighter Joshua Van pen May kha 25 ni Malaysia gam tunga May kha 27 ni a kibawl Chin Refugee Committee CRC kum 25 cin pawi ah lasiam Phyo Phyo Kyaw teng tawh a kah khit uh zani India gamah pai-in tuni Aizawl ah a tung ahi hi. Aizawl pan Thai gamah a pai lai dingin ki-ummawh a, ahi zong a ni lian kithei nai loin tua khit June kha 15 ni White House ah kibawl ding UFC Freedom US President Donald Trump sapna tawh a kah lai ding ahi hi. Chin State khanglam Mindat khuasunga mipi om lohna innte kibuluhsakna a kipan vante a kiguksakna hangin nitak nai 9 pan zingsang nai 5 kikal kuamah pusuak lo ding Mindat gamsung mipi ki-ukna pawl in zani thusuahna nei hi. Tulaitak Chin State khanglamah galvai tension a khauh pai mahmah laitak hi a, Mindat khuasung banga mipi pawlkhat galvai hangin inn le lo nusia in lungmuanna mun ah kihem uh ahi hi. Tua bang kim lai guta pawlkhat in innte buluhsakin vante laksak ahi manun hih guta buluhte lauhuaina pan dalzaw nading Mindat gamsung mipi ki-ukna pawl in nitak pusuak lo ding tangkona a neikhia ahi hi. Tua banah gutate lauhuaina pan mipi om lohna innte a bit nading zan simta in Mindat gamsung mipi ki-ukna pawl in vilna kinei den cia. Tua khitah mipite lam pan zong zallam inntekah ahi zong dum sungah kibua om dinga kipan phalna om lo a mihonpi kilom om lo ding theihsakna nei lai uh hi. May kha kipat pan galkapten Chin State khanglam teng huam kik zaw nading leilam vanlam pan dona bawlna hangun Chin tawlai kipawlkhawmte ukna nuai a om Mindat, Kanpetlet le Matupi myone sung tengah nisim phialin kikapna om suk hi a, galvai tension a khauh pai mahmah lai ahi hi. Kawlgam sung thuthang lam pai ding hi leng, India Prime Minister Narendra Modi sapna tawh May kha 30 ni New Delhi ah a zin ding U Min Aung Hlaing pen gam nih kikal sumzonna, biakna, ngeina le mipite nuntak khuasak zia kipan vaidang tuamtuamte ah zong mapang khawm a sepkhop ding kikhopna nei ding uh hi cin tuni May kha 29 ni Naypyidaw kumpi nei newspaper te ah kisuaksak hi. Kimuhkhop nading hun gelna tawh kisai zani May kha 28 ni India Foreign Ministry thusuahna ah May kha 30 ni pan June kha ni 3 ni ciang ni li sung India hong zin ding U Min Aung Hlaing pen June kha ni 1 ni Prime Minister Modi tawh New Delhi khuapi ah kimkhawm ding cia tua khit India makai Alliance kipawlna khat ahi International Big Cat Alliance IBCA Summit zong kah ding hi cin genna nei lai uh hi. Tua banah hih kimuhkhopna pen India gam i gamdang vai policy sungah a thupi pen khat a kihel gamvengte mah thupisak masa pen ding cih policy ahi zong tua khitah nisuahna gamte tawh kizopna thahat nading cih Act East Policy a kipan Mahasagar Policy om bangin Myanmar tawh kizopna kinei cia hih khualzinna panin gam nih kikal vai khempeuh ah mapang khawm a sepkhopnate kikhan ding hi cin India in genna nei lai hi. 2021 kum thuneihna lak khit kizopna a hoih semsem India PM Narendra Modi in U Min Aung Hlaing kumpi a ngah khit state level kimuhkhop ding tutung sapna a nei hi a, a langkhat ah New Delhi tung Kawlgam mite in lungphona neih sawm uh hi. Shan State khanglam gam sungah khatvei 7 operation veng khit United Wa State Army, UWSA le Myanmar National Democratic Alliance Army, MNDAA kikal district level a khatveina kimuhkhopna pen zani May kha 28 ni Hupan khuapi ah nei uh hi ci Wa News Land thuthang suaksakna tungtawnin kithei hi. Hih kimuhkhopna pan gamgi security vai, vawlei vanzuakna le mipite suakta taka a pai theih nading uh a kipan khamtheih zatui mihing kizuaknate dal a khaktan ding cih thuli pen thukimna ngah ci-in suaksak lai hi. Tua khit hih kimuhkhopna ah Wa lam pan Hupan, Panlong, Nawi, Nantit Khayai mute le tavuan neite kihelin Kokang lam pan zong Kuanlung, Tengni, Laukai district level tavuan neite kihel ci hi. Khatvei 7 operation khit Sen kumpi in Wa tungah pressure khauhtak a piakna hangun 2025 kum August kha in Wa in Kokang tungah galvan kizuak nawn lo ding hi ci-in tangko khia uh hi. Tua khit kha 9 khitteh kimuhkhopna a nei kik uh hi a, tu laitakin Kokang le Wa kikawm napi Phawngseih lei zong puahkik ding amau kikal ah nihvei kikupna nei khinta hi ci-in Wa thuthangte in suaksak lai uh hi. Student Revolutionary Force, SRF galkapte lakah khelhna a nei lote NUG kumpi i Ministry of Defence thupiakna nuai-a om PDF kipawlna khat a dinsak lai ding zani thukimna kingah hi ci-in PDF galkap zumpi i thuthang phungbite in genna nei hi. Tua banah hih thukimna khit a khelhna nei lo SRF galkapte khahkik ding le khelhna nei cih a kikhiatte NUG thukhun om banga phisian dinga kipan buaina a lianzaw a piangsakte tawh kisai in zong laisuah tangko khit ding cih thuli bang pen thukimna kingah ci hi. Ahi zong khelhna nei SRF galkap mi bangzah om a, a makaipa uh koi-ah om cih tawh kisai a kicianin kithei nai lo hi. SRF kipawlna pen Sakai gamkhen Minkin myone sungah mipite manin amau thu tawh thu a khen ban vua kumcing nai lo naupangte galkap a lutsakna uh a kipan thukhun tawh kituak lo a a gamtatna hang un giatvei bang a kitai khin ahi hi. A langkhat ah hih taina vai tawh kisai in Minkin PDF te tawh kimukhawm ding SRF makaipipa pen khuasung hausa upate khuanu khuapate tawh a le khua ah May kha 26 ni pai uh hi mah leh a paina uh lamkal pan Minkin PDF tayin ten man ci-in gen uh hi. Tua banah SRF i giahphual khat zong Minkin PDF ten bulu ah SRF kipawlna lut mi kua zong man kik lai ahih manun tulaitak SRF kipawlna lut mi 16 bang pen NUG Ministry of Defence thupiakna nuai-a om Minkin PDF kipawlna in a man lai uh ahi hi. Tua bang kim lai tuni zingsang PDF galkap zumpi in a kimante lak pan khelhna a nei lote khah kik ding le NUG i Ministry of Defence thupiakna nuai-ah kipawlna khat a dinsak lai ding a kipan khelhna a neite NUG thukhun om banga phisian ding le buaina a bawlte kua teng hiam cih laisuah a tangko ding thukimna kingah hi ci-in thusuahna a nei khia uh ahi hi. Daw Aung San Suu Kyi nungta lai hi ci Naypyidaw lam pan tetti lah ding leitung bup tawh kisai kipawlkhawm a ngetna pen hong tung ding June kha 19 ni Daw Aung San Suu Kyi kum 81 cin birthday ah kinei ding hi ci-in Daw Aung San Suu Kyi tapa Kim Eric in pulakna nei hi. Hih movement neih nadinga kaltul 81 lampaina tawh ahi zong, kilometer 81 taina tawh ahi zong, tai 81 setbing sikna tawh ahi zong a kuamah peuh kihel thei a, tua hi kei leh zong ei a ding thupi i sak khatpeuh tawh ahi zong kihel thei hi ci-in Kim Eric in ama social media laimai tung pan pulakna a nei ahi hi. Tua banah thuneihna lak kum 5 val sung Daw Aung San Suu Kyi nungta lai cih kipsak nading tetti pen Naypyidaw in tuni ciang khatvei zong lakkhia nai lo hi ci-in genna nei lai hi. Daw Aung San Suu Kyi pen Naypyidaw thong pan inn ah kikhum kik hi mah leh koi mun ah kikhum cih tawh kisai tuni ciang Naypyidaw in mipi tung theihsakna nei nai lo hi. A langkhat ah tuma a sawt nai lo khat in Daw Aung San Suu Kyi man khat Naypyidaw in khahkhia a, tua khit tua sung Naypyidaw a pai ASEAN makai pawlkhat in zong Daw Aung San Suu Kyi pen cidam mahmah hi ci-in gen uh hi. Himahleh leh Kim Eric in a nu cidamna lam tawh kisai lunghimawhna nei lai a, khah kik ding le nungta lai cih tetti lah ding gam tuamtuam tungtawn panin Naypyidaw tungah ngetna a nei ahi hi. A tawpna dingin leitung thuthang kong gen ding a, US President Donald Trump lim a kisuang US dollar 250 man sum laidal print thoh khiat ding kingin kholhna lianpi nei cih thu kiza hi mah leh a langkhat ah thukhun bawl lawmaker te phalna kisam lai ding ci hi. Tua banah US gam i thukhun federal law sungah a nungta lai President khat i lim a kisuang dollar sum print khiat ding a kikham hi a, ahi zong Congress ah tu Trump i kipawlpih palaite in hih tungtangah thutuam khat cih tawh phalna piak ding thukhun laigelh bill khat pen khia khin ta uh hi. Hih thukhun laigelh bill tawh kisai US gambup sumkem sumpi a Secretary Scott Bessent in a hoih pen dingin puahphatna le hanciamnate kinei lai hi cin gen a, hih dollar sum thak pen US gam phuhkhia zaw kum 250 cinna limlahna khat zong suak thei ding hi cin hih thukhun laigelh bill a khia Congress palaite in genna nei lai uh hi. Tua banah hih Trump lim a kisuang US dollar 250 sum print khiat nading vai tawh kisai in zong US State Treasury in a design pen lahna nei khia khin ta uh hi.